Gwenin, ar seizvet pladen ar he, in imram, a zo deud er mez neweso. Dan pez meus ran de roul ganar wit kommans e peta a dal vandraze a perak peus choajet an tize wit o album newe. Egurionez an strobet gant ar mogenou e Breiz a re a ger broioù keltiak a re a lak ar c'hant da un vreal evel Tristan hag Isolde pe ive ar mogenou ez o tro dro d'ar ar zur hag al evel pep krenardez pa gant yaouank hag muoc'h mui pas an deut d'an noa d'egurionez em eus kroget da adlen an atraouse o verzet o verzout just savoir e oa un dra benagal eget just kont a historio evit ar vugale met un istor a zo evit ar rumuniez ar eomni Breiz hag ar broioù keltiek e bas ar mogenou. Reiñ a ra deomp da gompren dre peseurt d'ar voudou poezus on tremenet evit dont da veza ar bobl on ni izio an deiz. Imram a zo ur geri spicial a zinifi galek Odyssée evel ini Ulysse da skouer, met evit dont ni e un tamm ledan ur ar ster, peogwir imram a zo ur veaj a gase un den a oa liez evel brand pe sant Brendan, un den poezus, un den mogenel, ne ouz ket ma zeus bet ouz outan peget un deiz, met an den se a zo et gant mener a ouie mont var vor, merdei, quoi, d'ar mareze an dud a ouie merdei, hag mont evel se e trezek ar mor Atlantel, evit klask un enezen init nanok. Hag gure an istorse en eus plije din kalz, peogwir evidon me penkenta a ben ar fin eo penkenta ur gwir aventur, evit mont var inizi, hag a ben ar fin kavout an enezen burzulus. O pladen a rez o vel o veaj penonz treusket ar broioù keltiek, o veaj a gant aouen da gant aouen ie war l'air on dra benakat. O veaj personal ie ben a fin pa gomans a bladen gant aouen meive, a zo vel un tol zal war o puet ur hui vel plar vel ar zourez un tam gant goulennoù kreñv pi oan me pi oute. An drazez o poezus d'ur hui just war plas ar meret, plas penonz a fet ar zourez, a fet plar kojal skrivan war an drazez. Ya evel just, a ben ar fin, imram a zo deut da veza ur veaj emdi a barz. Piaz kompren piou on me egurionez. E pad ar bloavezh da viloegen, on bet aol ken finet, hag star debet evit ur gant tud, peogwir o buez a zo diazezet var an dar an prejou gant o mignonnet, ive gant an dud e barzo micher, hag de neun-tol o deus em gavet e barzo randi, eb kaout man ebet d'ober, da glask ur ster da pez a ren, hag ive pez eo wan. Pez ur ster a zo em bue, pez ur ster a zo barz ma micher, ma labour, daoust hag eran un dra bennak a zo a zere deus a realioù, em eus bet pa oan yaouank da skouer. Hag an ultraose en deus un tammik chanchet douare da zonjal an dud. A mezo sur zo ken mani chanchket ar gevredigez pen da ben izio an deiz, traoù a zo chanchet dija e pen pep din an eus em kavet ken finet evese kemen amzer. Evidon me, ez eus bet evel just un drabelag en deus laket ar c'hanon dem jonjal var ar plar on me, kan ar an e brezonek, perag, penoz, petra lak ar c'hanon e joa, evit ober ma micher. Perag e plij din kana, petra meus da gaz d'an dud, ur bern goulennoù a zo savet evelse e non, hag ar gant aouen genta a zo dud din evelse ep kaout roan ep gout din, a zo meive hag a ben ar finet divar ben ar merc'het, peogwir var an da chense, redo anzav an traoù nin kin et gwall buan. An ur red digas o lod ar stourm a te mive, mitou, re penonz kojal, deus penonz doujans ou an meret, dre vras war bed. Ya, ur guden zo a ne ket c'hoaz a ben ar fin n'om ket deud a ben c'hoaz da reiñ respanchou. Gant zo jar poezusa izio sevel ar goulenn a ben ar fin daoust hag e reiz eve fe ar ur plar peogwir peogwir deus ur vros, pe me war me, pe neuze eus c'hoant kaout ul labour met kavout a ra ur pot a zo kalz kos orgeti hag
Gaz dei or skeden ne blij ket dei, da la rede ve gret kinigo dezi ne c'hortoz ket an ebet. Ni em gav gant sort d'ar voudou, ni merchet, ne gredom ket lavarout var l'air dans dudal, ou lavarout ya ben ar fin ruar memeus bet un em gav an deise hag ben ar fin e bet gret din un tol lagat. Evidom ni ar merchet e pontus en un doare da vevasor trao, peogwir ni emat kaf vel ur plar gant duvron a ben ar fin hag netral, quoi. Padal, ni zo merchet, on eus trao da zegas, d'ar gevredigez, ur plas da gemer, hag ur plas a kevatal gant ar botret. Evit don a ben deus evel ur gevredigez ave fe kempoezet, a drestol a ro fe spi dan amzer da zon. Peogwir evit ar mare a ru madou da zon, no deus ket kalz a spi, a kompren a ran an ezo, peogwir neve ket chilawet a war, just a war ar gevredigez klok, da la rede gant ar merchet. Justice ouet an ol dut a bar gevredigez. Ya, hag ivet diskoulmou. C'est ce cause maté peus gouet o gant aouen in galek a vechement la fi du vent a ouit rei enor d'ur plar a zo penonz a meus tourmet war an da chenet maté c'hall fer laret ur gir war an draze. Ya, war ez deriz ur vaouez dreist ordinal peogwir. Ar plar-se a zo bet exizet pa oa bi antre pembloa vez jonj din. Hag pa oa trizeg loa e oa bet prometet un den a oa kalz kosor geti. E bro Afrika e Somali e velse ve grit gant ar merchet. Hag an ol dud hag avant draze reiz. Bez eus ur marie e deus sonjet a zoken ket sonjet. Ne deus ket preder yad zoken. Kleve chilaouet e deus e c'halon hag ed mez deus ar gaiaden. Ed e kuit pa tri deve sen eus em kavet e bars un dezers. A kavet a ben ar fin ur geriaden e l'er ma deus gelet labourat un tammik. Lakad a c'hoant a gostevi tapout ur biliet karnij a mont betek New York. Hag a ze deus kejet gant ur bentu, deut da veze un top model, an e veze d'ar bed a bez. Hag un deiz e deus kroget da gomz war ben an excision. Hag an draze zo bet, evel just l'homme e baz la komb e buez Micherel, met d'ar mareze en ONU en deus chilawet e istor hag deus goulenet diganti komz di war ben an drae, met dirag en ol penaos prezidentet a ol ar brouillou er bed hag deus komzet e war ben an excision an draze zo bet met un dramenag met krinspontus evit ar merchet. On t'aime vraiment, Roas, hag pez am eus kavet brao bar bladen a just war ar meskach etre entre o vraiment, entre o koz, an amzer de zon, ye, puis o spi en amzer de zon. Penonz drôle war hag a fet son erezi, penonz o toare de labourat a zo penonz meskan a ran, gant penonz bin viou en gounal, a bagad lan biwe zo bet pedat ye bars ar bladen penonz peus gouet just war wit sevel a bladen ze penonz peus labourat. Labourat a ran gant Patrice Marzin, a zo gitarour, me ve an ini a enrol a rank, ol ar zonerez, ar potse zo barak kenan. Labourat neus gant Iber Felix TFN, pat blavechou, setu savet en neus ive ur bern pladenou braizat, avel gizre soek Sibiril, hag ive breiz pozitif gant ar yaouank a gal, ar potse zo don ezonet war ur bern tachenou, hag en em glevet on neus var an temze, da laket me a ro ol a pez a zo ar glad e kenver zonerez, peogwir an a vezan a gant et bars, me meus a taou komzet brezonek, me meus a taou studiet ar brezonek, hag ive kanet e brezonek. Hag a zo deut gant ol a pez a zo an teknikou a drestol ar barregechou e kenver sonerez a vremont. Setu on eus laket an daou, ba giz ma laren bremaik, ta la rede ur pot hag ur plar a labour kevatal var un dravenag, a setu a pez a ron ni izio an deiz gant ar bladenze. La rede zonerez ne ket en gounel, me aouenet gant an en goun, evel just a drestol sonet on e bars tachen breiz var ma bro, hag ar memez amzer ur zonerez a vremont. Santeve don a gourijou no meus tra, gant penonz santeve levezon ar hanaziskan, penonz barzonek gant Prosper Prou, an eket der niveau a beskrivet penonz tout an traoze ar o glad hag an erez ma meus tra. A moa ran de la kadar goz war an brezonek ki, puis ur gant aouen e penonz diwar ben ar redadek, diwar ben ar stourm ouen ar brezonek, c'houiz obe toueska zavet in brezonek, toueska regentan laket bars o skol diwan, hag iriande neket a chu c'hoaz
Pesezel peus hui just war andraze. Kajit tout dans titlou are now diwar onek bar son album a zone brezonek. Derel a rit de skrivañ brezonek, a degat spi ma meustra ou da zon a yez, peus o moderit. Peus o moderon dija e meus bugale. Ar fet kaout bugale andraze a rodion meur zel a zo un tamm distinvel ive, me meus tri bugal a zo kazi gen la, vraiment. Hag a rezez o bet disavet de brezonek, ed diwan evel just, travaillet o bacho a tout. Hag gwell a ran, penoz, me dija on deus an trede rumat. A la rede mazat koz, a ma momgoz o deus deske brezonek da c'hwezek la. Me zo ar mervillan da la rede petra meus gret gant ar yez o deus dekesket int, a bloaviziou n'on kupet pelzo, quoi, un ugen fet kanvet. Petra e deud ar brezonek. Ben, me ra gant ar brezonek bende. Ma c'hoar ra gant ar brezonek bende gant e bugale. Me labour ra war un dachenal, ne ra ket gant ar brezonek. Ma breur, a zo chom e brelamagne e un vel, ne ra ket gant ar brezonek, met komz ar brezonek ive. Hag a ben ar fin, ni an eus en barzad ar brezonek avel giz un drabenag a zo ken yaus e barzon bue, met nom ket strobet gant ar brezonek. Bevar just e brezonek. A me kan a ran e brezonek, daouz ma nom ket ur stour merez touet, me kan a ran e brezonek, peogwir e naturel. Hag ar fet en barzar yez evel un dra naturel, a pas a ta ur stourm, peogwir poezus e kaout stourmerien, me poezus ive kaout tud a zo a ra gant ar brezonek en un doare naturel. Hag e mi chans, ma bugale a yo ar me meustra, pevar e rumat, me meustra, kan bloav ar ler, e daou vil ugen, e kan ver min ur c'hant ugen, po deus klasket ma zud koz da gomz brezonek a da zeskiariez se, izio e daou vil ugen, e welan va bugale a zo strobet gant ar blijadur o deus da gejout gant tud a war brezonek a bober traoù assemblez. A setu on eus ni ur gevredigez ar o c'hoant d'an dut da jom e breiz, da veva e brezonek, a d'ober traoù yaus a ben ar fin breiz a zo ur gwell, me ur gwell var ir dermen bemde, quoi. Ken derel gant an en a he en dore positivel, ou en ma teuchet dever naturel. Dre ar blijadur a tam. A blijadur dermat. Ya, hag gwell a ran gant a skolioù, ar gelenerien, ol a pez ave gret tro dro, a chadenou ive, penoz tez, enfin ol dud a labour tro dro d'ar wezonek, a radioù egal, a labour gant ar blijadur se, da grouiñ ur gevredigez a zo un tamm distinvel, hag eus un doare un tamm distinvel da velet an traoù, a drestol lec'hel. A force penoz an draze en eus da zon, peogwir izu an deiz, vraiment, an dud a gompren a ben ar fin e poezus labourat var al lec'hel, ni zo evel se dija a baoe an terkant bloaz. Si tu on eus komprenet ar koncept se a baoe pel, hag evel just an dud a zo ata o sonjal me perak breiz a zo a ben ken mad, peogwir setu, ar sekret kedin on eus dija diskwezet a baoe bloavichou, redio labourat var an dachen eler me ma zavon, hag gant situ, gant ur berno berion tiziou a ro spi a plijadur d'an dud. O gant a wenal a moa ran de la kad ar gozo an e mam douar. A he evit komzet led an or oet a yez a zevenadur e penons an endro da zon mabden en an mod. Penons a gamank avant spi e fin... Ya, spi zo peogwir un drabenag a zo c'hoar vezout, komz a ran kalzik diwar ben ar merc'het e barz mam douar. Me eguyonez ne ket ar merc'het. Komz a ran diwar ben ar an tamm groegel a zo e pep din. Da la rede pad kantvejou a kantvejou, ar botred hag ar merc'het ive, a ye nemet ken da gerchat an tamm gourel a oaino. Hag a pez a welan e tamm a tamm, dresol e ar c'hantvediweza a izo an deiz bremañ e daou vilugen, e velo muor mui ar botred bez a kizidi kor. Merc'het an zav muor ive a pez a zo kizidi kenno. Hag ar poezusa ive a zo gwelout penoz e tro ar gevredigez tamm a tamm, davet un drabenag eler mazeus doujans, c'hoant gwarezi gant ar govid eo an draze an eus gwelet, gwarezi ar boblans. Kentor eget mont var un dachen ekonomikel evel Bolsonaro pe Trump. Da genta gwarezi ar e oan an draze,
azo un drabenag groigel. A gavon vraiment muor-mui et fonscalon ne pet din. Si tu au welet andrasé, et me songet gant mamdouar, et ben ça gant awense, ur spi d'avon pellor a kavout diskoulmou, a zéré martezé da darvoudou un tammik kri d'azon, bon en trao n'évoquais-tu qu'en de relevelse, c'est sûr. Si tu évoret, tam à tam, en aime lacat martezé da dempo en nature, a don a ben, tam à tam, da zigreski un tammik en obérien tizou, a kavout en ers azo enom, juste à voir, et bar son ririzidigis, a givé a pez en oldu de baya, un tammik kizidik a doujus. Ma fait organawen a blifedor dreist real peini vije barça. Bah stardé hein. Avec zezo avec goulen pesort bugel et carré sarbuya iniebet evel juste. Bon en inigenta azo en ini azisques arguela de meive azisques arguela apez a ran erzoneres da la rede bezo zoneres en gouneleni zoneres pendaben avroman hag ive un tem a rodin spi hag a ya don em c'halon da glas piou an egurionez a piou hor hol ive tro drodin. Da la rede bezo seun drabenag ya poezus akizidik eva zag an aouez. Et oui, da chui, pesor actresou, et penons oui dans Namp, et amant a misio de zond, petra zo war stern ganar. Zon a dego eval just, zon a dek a vo dans 10 kote penouvel. Alors zaitek a viz gwere e vo e kemper, hag bon bezo ar ben rewal, mais en ol traouse en ol zon a dego ave ar marement, bon... Dia sur un tam... Ya dia sur un tam met, bon, 107 e vo ar bern zon a dego e breiz, hag un an vo ive gwell ar filet bleu, a zer rouejou glas, e konkerne e mize. Setu bevo leun a zon a dego 107, ma jom an trao evel sepe dans de beta ni ouasake dans trao bevo zon a dego sur redio juste selet un tammik var valerian a geze evit. Hag e vo blijadur de vel hor, bambreiz, hag en estren vrou yemate... Ya, vel bep bloa, bro Allemagne, bro Brasil, ive ar bloamant, 107 e oa mont da bro Brasil, mais bon, non ket sûr de androiatse, evel juste, hag bro Allemagne marteze votu, Hugen concert a zo duze o c'hortoz ar c'hanon, setu michans e relimon. Wini, merci braz da c'hui. Trigare, A BH vad, ken a vo.